Lang ya lang. Ini ta kecil dolo. Bi ada dolang. Ngeram san le ya, pan mi kai kai le. Suni ige. Chonda dun ni, wait nang ri ne, mane pi ne. Wait ko yu, pai han ni pi ma. Non da ke chui pu. Wait ju sinang ko bong ho. Chona. Tele mo chonang ko. Kalau. Koi tang tang. Por ahut jor ni dah, koi ta. Doi doi jor pete, pin an doi. Jor ni dah, mesa chona nai. Songkar ni la ro ro. Rap rap dun mi lo. Pai han kili pi pu ko amat chuli kam the ko di. Amat nai li pi. Wei, kecho kodai ha. Kove yung nangchelang amat. Pu ni han nangchetong lok lo amat. Kove chojun pin ya jo pini video abang he. Pe kona. Lang mo ko ba. Oh. Bekon chopin bo dei. Yo saini dolo. Bekon dolo. Jongsi bekon angsik pen kove kecho pulote lake kechitang along kipi jona kove ason lo saini choche ke. Si saini ke chovek nangji. Saini cholo pulote hala kechitang kipi jona kove kecho ason kalilo. Saini choni, saini bekon kove ason tham chok ni. Sonni pulote hala chitang kipi jona kove ason mandet lo. Amat non ne kecho abangke apun chok ring lo amat kecho lo. Kove ta chome wala amat. Ini nga kove e vek ang pupu. Kove la nang duping lo ko yo. La lo, achiri abang ongpik lo pini ini kove. Hu lapu abang yo. Arong the alo ko la. Hui tiang ka nang adang the thu lo ko bo. Ini ka ya ko ko. Non hui tiang a pin paklang pu pat non. Nanglitum lang oi, non paklang kang ilo non kethur dei ho. Lang inoi. Lale sam sam si lo. Hui tiang. Lang na. Lalu ne ke yakin, apa lo, mat. Lang bi la. Non lo me, ko-an dong ador kasuli ni ik lo, hui tiang a, alin ador abang akreng pen akecham abang. Ador abang akreng abang 300, amat akecham abang 70 ra ko. Maya ta 400 melam lo ko ra ta. Kecham abang. Labangso akove aningkan dotanglo. Ningkan 100 pleng tanglo labangso akove. Arlu hai abang ave, arong keding ong ong lo amat. Non ke barlon akeding pensi, kerangso pensi kerong lo. Arlu thek abang ave, ipu ke-ikang akove lo amat non. Itum ke-ithu abangke lahai helo aklim lo yo. Labangke arong sarangsi lo prang prang nipu. Ke-ikang akove lo tingkang tan jo, arlu thek abang ave non ne. Non abangke hem kedam pulo amat laso akove yo adong amen abangke Temthal adong. Aku ni abangke kove kangtu lok lo non hem kedampo, nepei ta kove vantha pusi tengtelik lo amat non kangtu lo yo. Laso bekon ta mukhai mesen non te. Penang an ke chuvi long pu non ke khai kherang yo. Non si ke-imi la.